Gampa Kap Tung tawh kithuah nuam mahmah e. Tuni in ah, 2026 a ding PYD service a masa pen ahi na, a nih veina maw? Topa in i pawlpi hong tonpihna, hong ompihna hangin ah Pasian min i phat masa hi. Tuni in ah bang gen dingin ah hong kithawi ka hiam cih leh, Philip, Jesu nungzui 12te sung panin ah khat a kihel ahi Philip. Philip tangthu, Philip in Jesu nung a zuih dan zia, Jesu nungzui 12te le Philip a kikholh dan. Tua khit tak ciangin ah Jesu a dingin ah Philip in ah a nuntakna khempeuh a piak zia, chronological sermon, mi khat tangthu tungtawnin ah thu i ngaikhawm dih a, Lai Siangtho simna mun nih khawng hong nei masa ning, tua khit tak ciangin ah ki-apna nei in ah tu ding hi hang. Johan a lian 1, a neu 43 panin ah hong sim ning. A masa Lai Siangtho ding, Johan a lian 1, a neu 43, 44, 45 ciang khawng. A zing ciangin Galilee ah Jesu pai sawm a, Philip a muh ciangin, "Hong zui in," a ci hi. Philip zong Bethsaida khua pan mah hi a, Andrew le Peter te khuapih ahi hi. Philip in Nathanael a muh ciangin, "Mosi in thukham laibu sungah a gelh le kamsangte in laibu sungah a gelh uh Joseph tapa Nazareth khuami Jesu ka mu zo uh hi," a ci hi. Nathanael in, "Nazareth khua panin a hoihna khat peuhpeuh piang thei zawzen ding a hiam?" a ci hi. Tua ciangin Philip in, "Hong pai inla hong en in," a ci hi. A nihna Lai Siangtho dingin ah, Johan Lai Siangtho mah hi in cin, a lian 6, a neu 5 le 6na simna nei lai ding hi hang. Tua ciangin Jesu khuadak a, ama kianga hong zuan mi honpite a muh ciangin, Philip kiangah, "Hih mite nek ding anlum koi pan lei ding i hi hiam?" a ci hi. A sep ding teng a theih khitsa hi napi, Philip lungsim a zet nop manin tua bangin a dong ahi hi. I simkhiat a humopsa a kammal Topa'n i tanciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Ki-apna hun tomno zang nuam hang. Halleluiah, Topa Pasian, tuni in ah nangma thu a diakdiakin Philip tungtawnin thalakna, tha kipiakna, thungaihna zangkhawm ding ka hih manun, na Kha Siangtho na hong sem inla, a lamdang takin na mite nong hopih hun hong hisak ta in ci-in, Jesu Khazih nangma min tawh kong ki-ap uh hi. Amen. A nuamin tuni lungdam hi. I simkhiat Lai Siangtho sungah i zaksa mah bangin ah, Philip a kici hih pa pen Jesu nung a zui mite sung panin a masa penpen a lina pa hi. Tua hi in ah, tuni thugente zong hi cetcet in ah, ka gen tantan sau lo hong sawm ning in. Ka thugen dan hi dan gen masa zen ning ei. Ka khupna hong pan masa su zen ning in ah. Philip in ah Jesu zuih ding khensat ziau. Hong zui in ci-a kut ngeungau kisam lo. Counseling ngeungau kisam lo. Hong zui in ci-in aman zui ziau. Tua khit ciangin Philip in ah Jesu nung a zuih, kum 3 le lang a zuih sungin ama role, Jesu nung a zuih laitakah ama role pen tel mahmah. Thukhensat pa hi lo amah pen. A iang a lungkim mahmah in ah, Jesu van a kah khit tak ciangin ah, Pentecost pawi ni in ah Kha Siangtho hong tung in, mi 120te sungah Philip zong kihel in ah, Kha Siangtho tawh kidim a om tak ciangin ah, Stephen kithah ma ciang Jerusalem kuamah in ah nusia lo hi napi in ah, ahi zongin ah Stephen a kithah khit tak ciangin thu um mite kithehthang tak ciangin ah hih pa pen Turkey tua lai in ah Phrygia kici in ah, Phrygia, Turkey gamah, Asia Minor Turkey gamah missionary kuan in ah Jesu a ding a nuntakna khempeuh a husan tawp dongin ah Jesu a dingin ah nasem mi khat hi a, Turkey gamah sangmang lianpi khat a suahna thu le a sihna bang, a bungbu le sa in ah hong khai un ci-in ah Peter mah bangin ah bungbu le sa in kikhaisak in ah, thu um lo mite in a gal pan suang tawh deng in ah, deng lum zo loin, ahi zongin ah, tua singkhuam a kilehbulh, a kilehkhaina si lian lo in ah, a tangthu kigelhna ah tua natna satna tawh dam zo lo in ah sisuak hi cih tua dan hi-in, Jesu nungzuihna nuamsa, kamtam ngei lo, tuni a sanggampa Piangno gen dan in ah phun hat lo ahihna khangnote bulphuh in ah tuni in ah gen sawm ing. Ahih leh Philip cih a khiatna pen lover of horses, sakol tampi a lunglut mi, a ngaina mi hi cih pen tua ama min khiatna hi. Bang hanga sakol khawng min a kiphuak hiam cih leh, amah pen Bethsaida khua mi hi in ah, Bethsaida khua, Capernaum khua cihte pen kinai mahmah, tai khat tai nih khawng a kigamla in, Galilee tuipi gei-ah om hi. Jesu hun tak ciangin ah Galilean, the Galilean a kici Galilee mite kipawlna, gamvai, nainganzi vai in a kipawlna nasia takin om in ah, Greek te influence, Greek kumpite, Rome kumpite influence mahmahna hi a, Greek mite cih pen philosophy le a diakdiakin ah sakol a uk mahmah nam ahih manin ah, a pa pen nainganzi tama zong hi thei, tua tak ciang galkap, Galilean kipawlna galkap mang zong hi thei in ah, sakol tungtuan, sakol khawi cih khawng a uk mahmah innkuan pan a khangkhia hi kha thei ding hi. Ahih leh Jesu nungzui masa penpen thum om hi. Li, a masa penpen thum kuate hiam cih leh, It Johan le Andrew hi. It Johan le Andrew cih, Andrew cih pen Peter sanggampa hi. Tuiphumpa Johan in a Messiah ka mu zo uh hi. Hih in pen leitung mawhna puakhia Pasian tuuno hi ci a tangko tak ciangin ah, It Johan le Andrew in ah ko i nungzuih noppa pen a khedap khau sut ding pa hi kei in, a lamsialsak ding, a lamsial pa hi kei in ah, tua a mai-ah pai Messiah pa zui nuam kei uh ciang ci-in ah, a pastor pa uh, a makaipipa uh, Tuiphumpa Johan nungzui nawn lo in ah, Jesu nungzui hi. A masa penpen nungzuipi nih, 12te sung pan nih pen Andrew le It Johan hi. Andrew in ah a sanggampa Peter kiangah, tuni-in ah Messiah ka mu zo uh hi, ci-in ah a gen tak ciangin ah, tom gen ni ci leng ka gen nop pen Philip ahih man Philip tung nuam ziau ing in. Ahi hang Andrew in ah a sanggampa Peter pen, tuni-in Messiah ka mu zo hi a cih khit tak ciangin ah, aw hi maw ci-in ah, Peter in ah Jesu nungzui ziau hi. Nungzui 12 sung pan ah a masa penpen thum, Andrew tawh, It Johan tawh, Peter tawh, hih teng thum hi a, Andrew le Peter pen unau hi. Amau teng khua khat hi-in ah Bethsaida khua mi vivete hi uh hi. Tua le, tua banga It Johan ahi zongin, Andrew ahi zongin, Peter in ah Jesu nung a zuih khit tak ciang a zing ciangin ah, khualzin dingin ah Jesu kithawi hi. Galilee gam lam ci-in ah, Bethsaida Galilee gam lam mah hi sam in, ahi hang a tuipi lam hi ding maw, ahih kei leh Capernaum lam hi ding maw, khualzin a kithawi tak ciangin ah, Philip mu ahi ve, lam gei-a ding khat pen. Philip a muh tak ciangah, Philip kiangah, hong zui in, ka nung zui in, a cih leh, Philip in ah a lunghiang vet loin zui pah ziau hi. Topa in minthanna tang ta hen. Genteh neu khat tawh genteh ning. Suang manpha, Khandi ah suang to ngei ing. Ka tangval mui mekmek lai in ah, suang tawh tak ciangin ah, suang tawhna nam tampi om. Khui dana ci mai ni hi, ci khui kici in ah, Kawlpi khawngah tuikhuk dana to, hih cia sung khawng i tawhsuk zong om. Tua ciangah pi 50, pi 50 a sau a dum a i tawhsuk zong om in. Thuk cih takah thuk a kitosuk in ah, tua tak ciangah bengpauh kici in ah, suang i muh ma deuh in ah, ciauhsengte, suang engte i muh ma deuh in ah, suangsak mahmah kimu in. Tua suangsak mahmah i muh tak ciang, aw, hih ciauhsengte nai tai ve maw ci in ah, a suang lam a theite in hong gen uh hi. Tua tantai tawh, hiah, sikmawh tawh deihta zing tu mang. Tua beng, tua suang khauh mahmah tawh tak ciang san valval tangial in khut khawng pawl zihziah ahi ve. Tua suangsak mahmah nuai a suang manpha mahmahte kito in ah, a haksa mahmah, a thuk mahmah a omte ciauhseng mah hi. Khatvei lawmte khat a dum to ngei lo, a cina khat pen sikhan a kilak dinga pai in ah, lampi a deihtak a kisui kha in, a cin bang kileu kei in ah, naknat zen mah sia cia, ai ta le tua a suih khak suang pen ciauhseng na na hi in. Tampi tak khawng in ah, ko sun le zan a tantai tawh, sikmawh tawh suang totote sanga tua pan sikhan a kilak dinga pai, a kisuih khak leltak tawh suang mu in tampi tak pauh in a tua tawh ciah vingveng ahi ve. A tungtham a, a tungtham mate, a thukpi tua lo a tungtham a om zong ciauhseng mah hi. A thuk taktak a kitote zong ciauhseng mah hi. Ciauhseng ahi ding thupi in ah, ka gen nop bang hiam cih leh, Jesu nungzuihna, Jesu a ding i khensatna, i khensat dan kikim het lo ahi ve, kibang het lo. Pawlkhatte pen deihtak sun le zan a thu ngetsak in, khitui tawh thu ngetsak in hong pai ve. Hih Jesu ngum ve. Hih Jesu pen a nungta Pasian hi. Na mawhna khempeuh tawh kisik kik inla, Jesu min tawh khitui phum in. Kal khat khit khawng tak cianga, siapan, speaker pan thu gen, sun a tentan pia, thungenten nget cih taka ngen. Kal khat kal nih khit khawng cianga, sang theihna mawhna khempeuh tawh kisik kik a, Jesu nung a zui, Jesu thu a um zong tampi tak om hi. Khatkhatte leuleu kuamah gen zong kul lo. Zana ka bil hong puak pakin, kong puak lakin ci-in, mi khat i thugen a ngaihna tawh, ahi kei a leh khat i lasakna tungtawn ahi zongin, aksi khat a muhna tungtawn a Jesu um in, a nuntak sung tawntung tua Jesu a ding nungta in ah, a piangthak taktak zong om hi. I pianthak dan, Jesu nung i zuih dan a haksa le a baih ah Jesu kinga lo a, Jesu pen thuman thutak hi a, i up theih a, i zuih theih nak le amah nuntakna kongpi hi lampi ci a gen nuam ing. Topa minthanna tang ta hen. Direct in ah a sap masak penpen Philip ahi ve. I Johan-te, Peter-te, Andrew-te, tuiphumpa Johan tungtawn, ahih kei leh Peter tung, Andrew tungtawn a Jesu nung a zui hi. Ang Philip in ah, ahih leh Jesu in ka nung zui in a cih ziau tawh Jesu nung zui thei hi. Topa minthanna tang kik ta hen. Philip in ah Jesu nungzui a khensat khit tak ciangin ah, a sanggampa Nathanael, Bartholomew zong a kici min nih neipa, a sanggampa kiangah kamsangte in ah a gengen, thukham sungah a kigengen Messiah ka mu zo hi, tuni-in ah a nung ka zui hi, a cih tak ciangin Nathanael in ah Philip tawh kibang het lo. Unau iang kibang het lo i lungsim mah tawh. Khatkhatte pen hi cetcet nuamin, khatkhatte cih dan a dang a mi min bel lo tuan kei ni-in ah kibang het lo hi ve. In Bartholomew pen a sanggampa Nathanael pen, Philip sanggampa Nathanael in ah, Nazareth khua pan na hoih piang ngei kei ve aw, kamsang kiza ngei kei ve aw, hih bang a om thei lo ding hi ve aw, A cih tak ciangin ah, tua bang ahih leh va en limlim in, amah va mu limlim in ci-in ah Philip in ah a sanggampa Nathanael pen Jesu kiangah puak hi. Topa minthanna tang kik ta hen. Thupi ka sa hi. Philip in ah Jesu nung a zuihna ding kammal nih kammal thum tawh zui thei ziau in ah, a zuih khit tak ciangin amah speaker minthang maw thei khang, thugen siam maw thei khang, a sanggampa pen Jesu kiangah puak thei ahih manin ah Philip nasep thupi ka sa hi. Topa minthanna tang ta hen. Jesu kiang a tun, Jesu kiangah mi a puak i hih ding tun khangnote Topa in hong deih hi. Halleluiah. I sep nam kibang lo kha ding ahi ve. Pawlkhatte Pasian minphatna tawh, pawlkhatte lawm le gual bawlsiamna tawh, hih tengah biakinn nuam a sa ngei lo, biakinn a zuat lo khat pen va lawmta bawl ning in ah, khatvei pen Starbucks a tutpih ning ei, khatvei ansai a tutpih ning ei, ahih kei leh mun khat peuh a shopping mall a paipih ning ei. Lawmtat hihna tawh Jesu kiangah i lawmte bangzah hiam khat a tutpih siam ding khangno mi pawl siam mahmah kong muh man Pasian hehpihna ka phat hi. Philip in ama sep ding, ama sep theih tel mahmah ahih manin ah midang tampi ka manpah zo kei zongin cin a sanggampa a innkuan sung panpan hi. Topa minthanna tang kik ta hen. Halleluiah. Tua leh Nathanael in ah Jesu hong muh tak ciangin, Jesu tawh kammal nih khat hong kiho tak ciangin ah, ka laisai, hih pa sungah zuau khat zong om lo hi. Thuman thutak hi, Messiah hi ci-in hong um thei in ah, a sanggampa in a puak ciang hi phial mah ta se leh Jesu tawh hong kimu hong kiho tak ciangin Nathanael in ah Jesu nungzui a, Jesu nungzuipi 12te lakah kihelin vantung gam Jerusalem khuathakah Nathanael min a kihelna, Jerusalem khuathakah a sual pen suang manpha nam 12 tawh a kizem tua khuapi sualphah ah nungzui 12te min kigelh a, tua Nathanael min a kigelh theihna dingah a sanggampa Philip in ah, sanggam aw, Jesu kiangah, Jesu nungzui ding a cihna kammal hang hi. Topa minthanna tang ta hen. Tuni-in ah na kammal bangzah ciangin thupi hiam? Na nasep theih Topa in hong zang nuam hi. I sep theih loh hong kal het lo ahi ve. En khat veivei a na lamdang khawng le a lian ding khawng bek i lungsim sung ngaihsun in, thugen siamte khawng bek in ah mi a piangthaksak ding khawng ngaihsun in, Topa in nang i sep theih, ama dingin na sep nop khat, ama Jesu a dinga na lungsim na hon nop khat, nang i sep theih nam khat pen Topa in hong ngak hi. Pasian in na lamdang sem den napi in ah, a iang a mite khut tungtawn bekin Pasian na sem hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua leh a dangah tamkai lang hoih ken cin. Philip ah lian la to ni in ah, a nih veina hih Philip i nasep a thupi mahmah ka sak tuni-in ah ka gen nop mawm hiam cih leh, mi tampi tak numei naupang sim loh cici ciat Lai Siangtho sungah 5000te in ah Jesu thugen ngai in ah, Jesu i nasepte muhnopsa in ah, Jesu kiangah om ding ning thei lo, cim thei lo in ah, mual tungah om a le mual tungah pai. A pai paina, gunkuang tawh pai le tua gunkuang koi a khawl hiam ci gal in ah, a pai paina ah mipite in ah Jesu nungzui ziahziah. 12te bek hi lo, 70te bek hi lo, 4000te bek hi lo, 5000te in ah Jesu nung a zuih ziah, Jesu thugen ngai ding in ah, Jesu hang bekbek in ah a hun a piak laitakin ah, Jesu in nungzui 12te sung pan Philip hopih ciciat hi. Bang hopih hiam cih leh, Philip aw, i Lai Siangtho simna a nihna tung ta hi hang ei. Johan a lian 6 a neu 5na, Jesu khuadak a ama kiangah hong zuan mi honpite a muh ciangin Philip kiangah, Topa minthanna tang ta hen. Mi tam mahmah, mi tampite tungah nasep ding, mi Hih mite in ah Pasian vangliatna a muh theihna dingin ah kua hopih masa penpen hiam cih leh, ama nung a zuih laitak a kammal khat zong pau peng lo, haksatna zong a nei lo, lunghiatna a nei lo Philip tungah Jesu in thu dong masa hi. Topa minthanna tang ta hen. Ute naute aw, Jesu a dingin ah pau peng ngei kei in. Jesu a dingin kiphal gige in. Jesu a dingin a mansam gige in. Praise and worship ding, music tum ding, lasa ding. A mai-ah hong pai in cih leh a mai-ah, kuang sawp in cih leh kuang sawp. Pasian nasepna ah kammal khat vei zong a pau peng ngei lo, ama nasep nuam a nuam a sa gige na hih leh nang tungtawnin, na lawmte tungtawn hi lo, a masa penpen nang tungtawnin ama nasepna lianpi Topa in nang hopih ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Thum veve aw, Jesu nungzui veve. Jesu in Philip a hopih, a dot masak pen thupi sa ing. Bang dong? Philip aw, hih mihonpite bangci bangin ah hih mite nek ding anlum koi pan lei ding i hi hiam, ci-in dong hi. Lamdang peuhmah ei. Nungzui 12te in sum bawl hi lo, business company CEO zong lo ei Jesu pen. Sum zong pek khat zong pua kei uh. Ahi hang Jesu in ah Philip kiangah hih mite nek ding koi-ah lei ding hiam ci hi. Topa minthanna tang ta hen. Application hih dan gen nuam ing. Uzaw tawh tam veipi ka kikhawl ngei. Kei bang ka kikholhpih a tamzaw, ka lawm le ka gual ka neu tung pan a tamzaw uzaw tawh kikhawl ing. Nauzaw sang uzaw, ka lawmte a tamzaw kei sang upa zaw pian vive uh hi. Pa gen ci leng zong ka cellphone nai ken kei sang uzaw maw. A bangbang gen to ni cia ka lawmteng kei sang a uzaw vive hi. Inah, i uzaw khat inah, ahih kei leh mipil khat inah thu hong dot leh a man thei lo cihna hi lo hi. Nang ngaihsutna bang hiam? Nang lungsim bang hiam? A thei nuam ahi ve. Na theory, na ngimna a thei nuam. Hi lel inah, mi in thu hong dot sima hong dongte va haibawl ding hi peuhmah lo cih pen khangno nitak a hel kai ve. En khat veivei, US khawngah i tun tak ciang, na khempeuh a thei kisa in, a siam kisa in, a nei kisa inah, cian hau lua hiang khat veivei. Cian hau, a cian kong piak nop inah, cih kizom baih nuam mahmah maw? Jesu in Philip a dot laitakin a sep ding teng a nuai-ah, a neu 6na bang ci hiam cih leh, a sep ding teng a theih khitsa hi napi, Philip lungsim a zetnop manin tua bangin a dong ahi ci ahi ve. Philip zong lunghimawh peuhmah, ka laisai, hih mi 5000 cih pen bel, mi khat i nasep thaman, ni khat i thaman pen tua zah inah, tua zah tawh hileh tua zah hi ci-in a bei zah ding a tuat tak ciang a lungkham peuhmah ahi ve. Ahi zongin Jesu in Philip a lungkhamsak nuam hi lo zaw inah, Jesu pen na lamdang a bawlpa, an a piapa, taksa an a piapa, kha an a piapa, a muanhuai Pasian ahi lam a kilatsak nopna hi zaw hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Na tungah thuaksak a hong kidot khak leh na lungkham, ka lungkham ding hi lo a, tua tungtawn Topa na lianpi sem nuam hi ci a kilat nop man hi, hi thei ding hi, ute naute. Tai to zanzan ni. Ka nai zong tai hanan. Jesu in nungzuite a khe silsak hi. Last Supper ci-in ah nitak an, a nunung penpen nitak an ne kuan ding hong hi ta hi. Paisan pawi tun a, a mai kum a Paisan pawi hi leh pen a kimat ding hi ta in cin, a kum nihna kim hi kha ding ahi ve maw? Paisan pawi hong tung ding hi na, mi zong kikaikhawm ziah. Israel mi ahi na kal vua leh Jerusalem ah Paisan pawi a sim ding uh pen amau i ki-apna uh hi. Tua laitakin ah Greek mi pawlkhat in Jesu mu nuam citciat hi. Greek pawlkhat in Jesu a muh nop tak ciangin ah Johan a lian 12 a neu 20na panin ah a Lai Siangtho om in ah, tu-in Pasian bia dingin pawi sim a hong pai mite lakah Greek mite pawlkhat a kihel uh hi. A neu 21, Galilee gam Bethsaida khua mi Philip kiangah tua mite hong pai uh a, ci ahi ve. Nungzui 12 om hi, Jesu zong om hi. Jesu pen direct in ah tua Greek mi, Gentile mite in mu ngam lo in ah 12te sung panin ah Philip kiangah pai hi. Jesu tawh ka kimu nuam uh hi, bangci ding kei uh hiam? Approaching bawl uh hi. Hih mun sanah Philip i khensatna thupi ka sak mahmah om ahi ve. Bang hiam cih leh Philip in ah, aw, Jesu tawh kimu thei mah nu ci ei, ci-in khensat ziau lo hi. Ahi, Gentile te le Jesu bang direct a kimu ding cih pen ei Judah ngeina tawh kituak lo a, bangci peuhmah ding cih a lunghimawh mahmah in ah, a lung a hihmawh mahmah laitakin Jesu in a muan mahmah Peter i sanggampa Andrew kiangah bangci ding i hi hiam ci-in kuppih hi. Topa minthanna tang ta hen. I pawlpi a ding, i khangno nasepna ding, vision a ding, ahi zongin thuaksa thulian mahmah a om a leh mawk khensat pah kei inla, no lakah, ei lakah dot ding a kilawmte a dong dingin ah Topa nang le kei hong deih hi. Tua hangah Pasian in Mosi bekin a makaih laitakin haksa sa ahih manin ah, a sungpa Jethro in zong, hih dan na hih leh nang na khempeuh na puak a leh baih lo ding ahih tak ciang, mite a uk ding, a 70, 70 a uk dingin ah ci-in ah makai seh inla, ci-in a sungpa in ah tentan pia hi. Makaih siah ding. Jesu nung a zuih laitakin Philip te, Peter te nungzuite in ah na lamdang bawl a, ama lim tawh mi dam ziahziah, dawi khawng hawlkhiat ziahziah ding. Tua nasep pen amau dih hi nai lo ahi ve. Amau dih bang, a makaipa uh thu mang ding. Bangci banga hih Jesu pen min zahtak thei ding, bangci bang hih Jesu pen Messiah ci-a min mu thei ding, cih pen nungzuipite hanciampi pen tua ahi ve. Topa minthanna tang ta hen. Khangno makai hihna, praise and worship team ah, local board ah, pawlpi kimakaihna ah i naseppi pen bang hiam cih leh, bangci bangin ah Jesu a minthang thei ding, bangci bangin Jesu a gamzai thei ding, bangci bangin vaihawmna ah khat i khensat theih loh nam om hi. Philip in aman khensat ngam lo ahih manin Andrew kiangah dong a, Andrew tawh kithutuak in ah, e, hoih mai hiah, Jesu tawh kimusak ni ei ci-in ah na semkhawm uh hi. Jesu in ah nungzui 70te a sawl laitakin nih ta, nih ta in ah sawl hi. A deihna om ahi ve. Khatna, zuau gen thei lo ding. Khat in teci man lo, puak thei lo ding. A khat in puak in a man kei leh a khat in tua dan hi zaw ve ci lianlian ding cianga. A nihna, kipanpih ding, kikumkhawm ding, teamwork nei ding, hangsan ding cihna ahi ve. Halleluiah. Pawlpi a cidam theihna dingin ah, pawlpi in ah formal, informal department kinei a, kikumkhawm ding, semkhawm ding, a pawlpi Khazih pumpi a cidamna ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Hih teng na a sepkhop tak ciangin khangnote bek hi thei kei ei, nupite bek hi thei kei ei, papite bek hi thei kei ei, board bek hi thei kei ei. I sepkhop tak ciangin ah Khazih pumpi cidam in ah, vai haksa a om leh gelkhawm in, pahtawi dingte pahtawi khawm in, a lungdamte lungdampih in ah, a dah mite hehnem khawm in, Topa in a pawlpi cidamna dingin ah a sepna tua dan hi. Nungzuite, Jesu in ah nung nipi ka sermon ka gen a, na lamdang a bawl ding tentan pia lo hi. Ama thu a zui ding tentan pia hi. Topa minthanna tang ta hen. Disciples Root word pen discipline ci ahi ve. Thugen siamten man inteh. Aw le tua ciang ci ni. Ang Philip zong Jesu pen kihek, kiman, si-in a om tak ciang, aman Jesu muang lua mah, amah muang lua mahmah. Hih Jesu pen Messiah, kumpipa hi, Topa hi, Jehovah hi cih tel mahmah. Kuamah i thah zawh ding aman ngaihsun ngei lo ahi ve. A guallel dinga ngaihsun ngei lo. Ahi zong a Messiah a muan mahmah a nungzui, a nu le pa innkuanpihte zong nusia, a khua a khua mahmah nusia, a zuihpa pen hong kimat tak ciang kitom vet lo, na lamdang zong bawl nawn lo. Galte khut sungah a bet uh ciang thuak mai, cil a phi tak ciang thuak mai, a sat tak ciang a sisan bangzah a luang zong, sisan luangsak lo ah thuak theih dan na lamdang zong nei dia hi ve. Thuak mai a om tak ciangin ah cih dan ding thei nawn loin a lawmte mah bangin ama sungah lungkiatna om in ah, a Jesu a Messiah nungngatsan in ah taisan hi. A nasep ngeite sepsan in ah om in ah, mihing ahih tak ciangin a sungah lah Kha Siangtho tawh kidim nai lo ahih tak cianga, Jesu mi ka hi kei, Jesu nungzui mi ka hi kei, Jesu tawh ka kikhawl ngei kei ci-in ah taisan in ah om hi. Ahi zongin Jesu a sihna, a kimanna, a thuakna pen a guallelhna na hi lo zaw in, nang le kei tuni dong a Jesu om mi khempeuh in ah ama liamma hangah damna i ngah theihna ding le eite haksatna khempeuh hong thuaksak a pua ahih lam Kha Siangtho nei lote in tel thei lo, nungzuipite in hong tel thei lo ahih manin, Jesu a thuak laitak a guallel hi lo a, a thuakna zahzah, a sih bang ciang a kam nunung pen, "It is finished." A zozo hi, manta hi, ci zaw lai hi. Jesu thuakna gualzawhna om hi. Jesu min hanga thuakna, nopsakna om hi. Topa minthanna tang ta hen. Tunin Jesu hangin a thuak, na thuakna a tam hiam? A tam semsem le na teci panna zak nop tektek ding cihna hi. Halleluiah. Aw, sihna pan tho om tak ciang Jesu pen a si ciang dinga nasem hi lo ahih manin, si kivui hong thawhkhit tak ciangin ah a nungzuite kiang hong kilak in ah, a kilak tak ciangin Philip in a muh tak ciangin nuam lua mahmah in, "E, hih Jesu pen ka theih luat hi, ka Messiah hi, ka Topa hi, a sisuak ding a um keng, a nungta hi," ci. Jesu thawhkikna vangliatna hangin Peter nak lungdam lua mahmah in ah, tua Jesu thawhkikna kilakna hangin ah Philip in Jesu nung a zuihna pan a sih dong khatvei beek Jesu taisan nawn loin a nuntakna a bei dong Jesu a ding nungta hi. Topa minthanna tang ta hi. Khatveivei i Jesu telkhial hi hang. I pawlpi telkhial thei hi hang. Mihing hi ve hang. Khatveivei ei zong i thawh dan man kei leh i gei-ate tut dan khempeuh i lungkim lo hi. I gei-ate khawng in ah a thangah lua pen, a cih khawng pen i thawh dan man kei, tua dan kisam maw le, cih deuh hol mahmah hi. I gei-a lungnuam mahmah khawng khe khawng na singsing thei in ah, ei tukhawm gige tentan kipiak vat dih la lem loin hi nuam kei vo. Aman tha ngah lua mahmah, Pasian ama sungah na sem hi mawk ahih cianga, ang ei lam sangah i ciadam kei leh i gei-ate kizem dan kipuah dan khawng, aw, i hehsuak thei hi. Leitungah tua dan hi. Nungzuite in zong mihing ahih manin ah Kha Siangtho tawh kidim nai lo takpi mah hi. Pentecost ni masiah a sung uah Kha Siangtho tawh kidim lo, bang hang? Kha Siangtho tawh kidim hun hi lo. Ahi zongin Jesu van a kaina ni 10 tak ciangin Kha Siangtho zong kidim uh a, Philip zong tuate lakah khat in pah in ah, ahi zongin a hun a cin masiah sipikan kizang lo hi. Pentecost pawi ni in ah thu um lo mite in hih mite Kha Siangtho ngah dan lamdang sa in zukha mi a cih tak ciangin Peter hong dingto in 11te in dinpih a, a vekun sermon lo in ah a makaipipa uh Peter in hong sermon hi. Nungzui mite lakah kipumkhatna om hi. Topa minthanna tang ta hen. Nungzui mite lakah Kizahtakna om hi. Aw, Jesu in vantung gam kong honna tawhtang a piakpa, a makaipa uh Peter pen amau teng lamsang kei leh tua inn kongah uih kuan lamsang dei a. A makaipa lapsan tak ciangin Jesu min a thang ahih manin ah Peter in thu gensak in ah, a dang teng thukimpih in, amen, hangsan dingin no nangmah tawh hong ding khawm hi, ci-in ah dinpih hi. Topa minthanna tang ta hen. Khangnote aw, i makaite Pasian thuman thutak tawh i kalsuan i gen hunah hangsan takah a dinpih ding Topan khangnote thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I thanemna om mah inteh. I kicin lohna om mah inteh. I kicin lohnate man hi kici ding hi tuan lo a, a man lote a man lo mah hi. A yang thuman thutakah a kidinpih ding, khat le khat hangsan takah tha kipia ding Topa nang le kei hong deih hi ve aw. Halleluiah. Hun nunung sungah mi tampi tak upna kiam ding hi, itna kiam ding hi. A mi siangthote sungah khanlawhna kizom paisuak ding hi. Halleluiah. A kizom paisuak i sungah itna om hi. Halleluiah. Bang hang? Na Kha Siangtho, ka Kha Siangtho kibang hi ven. Jerusalem ah bawlsiatna nasiatakin hong om in ah Stephen hong kithat hi. Hong kithat tak ciangin a taktakin Pasian deihna hi tua pen. Bang hang? Hih mite ki-it lua leh gam kikek thei lo ding ci-in ah, ahi zongin ah bawlsiatna hang lau takin ah thu mite khat khit khat hong kithehthang tak uh ciangin ah, hih Philip zong Phrygia gam a kici, tulaitakin ah Turkey hi in ah, nidang Phrygia kici in, a khuapi uh Hierapolis ah Pasian thu gen hi. Pasian thu a gen tak ciang tua lai Peter om nawn lo. Jesu zong mittang a muh theih ding om nawn lo in ah, amah speaker hong hi ta hi. Hangsan mahmah in ah, a diakdiak Hierapolis a kici khua pen a minthang mahmah a, milim pasian nih a kibiakna khua hi. Nusian a kici Cybele, Nusian a kici khat le Apollo, Siavung inn lampi pen Apollo Drive hi in ah, Apollo milim pasian a kici, tuate nih a kibiakna milim biakna khauh mahmahna khua. Philip in ah nasiatakin ah speaker hong hi ta, na hong sem in ah, na lamdang lianpipi nasiatak hong piang in, Topa in ah Turkey gamah, tua ding Turkey gamah sangmang lian penpen in ah, hun khat lai-in speaker in kizang kei mah hi, hun khat lai-in thugensapi pen kizang kei mah hi. Ahi zong a munah a om tak ciangin Philip mihai na hi loin, mi meidawipa zong na hi loin ah, a hun a munah a hangsanpa ahih manin ah Philip tungtawnin ah Turkey gam le Asia Minor pawlkhat ah Topa in a pawlpi phut in ah, tuni dongin ah a tangthu archaeology te in ah, 2011 kum in ah, sawt nai lo mah nung zek in ah, archaeology te in ah Philip, the disciple of Jesus Christ, Jesu nungzuipite sunga Philip han hi, a kivuina hi ci-in ah archaeologist te bangin ah nung zek in ah 2011 in ah hong mu in hong tangko uh hi. A dangte gen mang keng, gen ding ka gen ding tam lua, Thomas te, Mate, Marku, nungzui dang tampi tak zong om mah hi. Ahi zongin hih Philip in ah ama khensat ding hun ahi loh laitakin mi a khensat dingte kuppih hi. Amah thugen dingin ah sathau a kinilh ma in ah a gen dingpa Jesu kiangah mi tunpih hi. A tawpna ah amah mah, tua lai-a Hierapolis te i, hih khuapi mite in ah nungzuipite, hih that leng thu-um mite pen beisiang zo kha leh ci-in ah singkhuam tungah kha in ah a bung bul ah, a bung a lu pen a nuai lamah leilam ngasak in ah kha in ah a gal panin ah a ut bangbangin suang tawh deng uh hi kici hi a tangthu ah. Ahi zong Philip in ah ka gumpa, ka honpa a dingin ka nuntakna hih banga ka kipiak theih pen ka lungdam mahmah hi ci-in ah a husan tawp dongin Turkey gam mite a dingin ah thu ngetsak hi kici. Topa minthanna tang ta hen. Tuni-in ah ute naute aw, i nuntakna a tom a sau ding thei khang Pasian khut sungah a om hi. Thugen siam ding zong, Lunggulh lo kei in. Na lamdang bawl ding lunggulh lo kei in. A siam pen ding zong lunggulh lo kei in. A yang na hihna bangbang tawh Jesu a ding na hih theih tam mahmah ci ka gen nuam hi. Kihawm thawh kei in. Na zi a ding Pasian nasem hoih pen hi teh. Na pasal a ding Pasian nasem hoih penpen nang hi teh. Na sanggamte a dingin ah nungzuipi 12te sung pan Philip te unau laizom hi. Andrew le Peter laizom hi. Na sanggam na it penpente kiangah hong pai in Jesu kiangah ci ding hi hang. Pasian in ah Sodom le Gomorrah panin ah Lot te innkuan a hotkhiat laitakin hih khua sungah na sanggamte om hiam? Na sung na pu om hiam? Ci hi. Ute naute, it dingte it ding hi hang. Halleluiah. Jesu nungzuihna a kipumkhat ding Topa nang le kei hong deih hi. Jesu nungzuihna i pai laitakin mite hong muh khelh leh heh ding khasiat ding hi lo a, amau zong a telsiam hunah hih Jesu nungzuihna hong pai ding hi. Topa minthanna tang ta hen. I vekin dingto ding hi hang. Pasian min phat khawm ni. Tua ahih ciang na kongsa hong hon. Bangzah na lian, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang, tua ahih ciang kong phat hi Topa aw. Nang na lian hi, nang na lian hi, nang na. Sia Michael hehpihna hong paito henla, Pasian min khatvei phat khawm lai ding hi hang. Tua ahih ciang na kongsa hong honpa. Bangzah na lian, bangzah na lian, bangzah na lian. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou art, how great thou art, how great thou art. Sia Michael thungetsakna thupha piakna tawh hunte zo ding hi hang.